Pangasip. Siya ti ayatan. Saan ka ta ni Daniel? Maipaay ko amin na kayat mo. At daamin ng kanyang akinabak ng Romana. Alfon. Ipaay ko amin na kayat mo. Basta ayatan naklakit ni. Ay ayatan ka unay Romana. Alfon. Mga asim. Di ka agparin tumang iti sanwanak. Saan ka nga ay ayatan? Ni Daniel ti ay ayatan. At niya. Sana. Itulok ka ni Daniel ti pagtungpalam. Siyak lang ti makatagikwakan ka, Romana. Siyak lang! Anya ka din ti mapaspasamakan ka, gayam Alfon. Apay akit kita anak matlatan. Di nakawakan ni ti gayam. Kaputa linipat ka na gayam ko, Daniel. Anya, Awanan ti gayam ko akaskin ka, traidor. Kumay gayab-gab ti gurakin ka. Imbilang ka pa yun, anatay! anya ka din ti sasawan. No awanan ti sabali pa yung makagunod iti puso ni Romana. Sa kadata, ti mapukaw! Kampana! Pakasaritaan ti duangag gayem, amang tignay iti puso dagiti dumdumngeg. Katukad ti riribok nga isang bay dagiti managdakdakes. Istorya amang burayray iti nagumukan ti pannakapaay. Panagimon, panagimbubukod, ken panagibales. Babaan ti tali amang patit iti kampana. Umawen ti baro anamnama. Tapno mapugsat ti naisirot akarin kari. Kampana! Manipod iti pluma ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bulyeser. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kampana!